e samedi yontere nden ɲande. France ɗo on, yo hay gooto wata leetu sakko tulta. Mi torike on, sendite message on. Sendite message on. Mes chers compatriotes, je m'arrête là. Samedi qui vient, personne ne doit travailler. Personne, je dis bien, personne. Tous les bons Guinéens, je dis bien. Le 31 mai aussi, personne ne doit travailler parce que nous devons tous défendre la cause, la bonne cause. Tous les patriotes guinéens qui sont à Dortmund, vous devez vous lever pour aller traquer tous ceux qui vont organiser une propagande pour la junte, pour ces criminels. Vous devez aller traquer tous ceux qui ont des cartes séjour, ceux qui ont demandé l'asile politique. Vous devez tous les traquer et les dénoncer. Ils n'ont qu'à rendre tous leurs cartes séjour et repartir chez eux en Guinée, parce que ça va très bien chez eux. Donc, personne ne peut demander l'asile politique ici en France, profiter du système ici et encore, c'est-à-dire prendre l'argent du contribuable guinéen pour se moquer des Guinéens. Nous n'allons pas accepter cela. Donc c'est pour cela, il est de notre devoir de se lever ensemble. C'est pas seulement à Dortmund. Ici à Paris déjà, nous, nous avons déjà informé. Donc, tous les grands, c'est-à-dire tous les bons Guinéens doivent samedi, ici déjà, nous allons commencer le samedi à la République, place de la République. Samedi, place de la République. Tout le monde doit être présent là-bas pour le sit-in déjà. Vous savez, Aliou Ba. Et en même temps, à partir de là maintenant, nous allons tous maintenant partir ensemble. Là où ces, comment dirais-je, ces propagandistes vont organiser leur mamaya pour les putschistes en Guinée. Ça ne marchera pas ici. Ils vont tous aller rendre leur carte séjour avant de nous imposer ici, c'est-à-dire avant de nous indigner ici. Parce que nous sommes ici, parce que nous avons demandé l'asile politique ici en France. Ils ne peuvent pas venir ici se foutre de nous. Parce que tout simplement, on les a donné l'argent du contribuable. Donc ça ne marchera pas. Donc, mes chers compatriotes, je ne suis pas venu pour durer longtemps. Nous avons du pain sur la planche. Vous connaissez très bien, il y a le 23, il y a le 24 ici. Et le 24 à Dortmund. Voilà, le 24 à Dortmund. Et partout, je dis bien partout, là où ils vont s'organiser ici en Europe, il ne faut pas que les gens se laissent faire. Ne vous laissez pas faire. Ils ne peuvent pas quitter en Guinée avec tout ce qu'ils ont fait. Ils ont pris le pays en otage. Aujourd'hui, notre pays, c'est-à-dire, est devenu un pays de jungle. Personne n'ose dire la vérité. Vous dites la vérité, vous êtes en prison. Pourquoi Aliou Ba est en prison ? Pourquoi ? Donc c'est parce que tout simplement Aliou Ba dit les choses comme elles sont. C'est-à-dire, dire la vérité, c'est devenu un crime en Guinée. C'est-à-dire, c'est un délit. Dire la vérité en Guinée, c'est devenu un délit. C'est pour cela que je dis bien, chers Guinéens, chers compatriotes, Habib Marwan n'a rien fait. Foniké Mengué n'a rien fait. Billo Ba n'a rien fait. Les Guinéens, réveillez-vous. Nous ne pouvons pas laisser Foniké Mengué seul, Billo Ba seul, Habib Marwan seul, Aliou Ba seul. Nous ne pouvons pas. Levez-vous sur vos fauteuils. Samedi, chacun n'a qu'à attacher sa ceinture. Allez les traquer partout. Allez les traquer partout. Donc, c'est ce que j'étais venu pour vous dire. Je vais le répéter. Et le, comment dire, le 31, c'est à Bruxelles. Le 31 mai, c'est à Bruxelles. Je dis bien, levez-vous. C'est-à-dire, celui qui doit travailler le samedi, le 31 mai, déjà, il n'a qu'à prendre le jour. Le samedi, tous les bons Guinéens ne doivent pas travailler. Le samedi prochain et le samedi suivant, tous les bons Guinéens ne doivent pas travailler. Tout le monde doit aller traquer ces criminels. Parce que c'est des criminels. Il faut aller les traquer. Et ça, je vous dis, hein, samedi qui vient, personne n'a l'excuse. Demandez le jour, que personne ne travaille le samedi. Je dis, hommes et femmes, levons-nous ensemble, allons les traquer. Parce que nous n'allons pas accepter ça ici, dans notre pays d'asile. Nous ne pouvons pas accepter cela. C'est inacceptable. Donc, musiɓɓe an, on accee hakke. Ko mi ari anndingol on ɗo hannde, wondema, CNRD on no immini yimɓe argol waɗa propagande un peu partout e nder Europe on ga, un peu partout. Donc, samedi, vendredi déjà ɗo no woodi activité mo ɓe waɗata ɗo, Paris ɗo. Déjà meɗen anndi ɗum ɗon. Il faut que les gens sachent que tout le monde doit être prêt. E samedi kadi, hino woodi kadi ko ɓe watta ɗo. Ɗum ɗon kadi, il faut que tout le monde soit prêt. Kono samedi on départ on ko place de la République. En fof en fotta e place de la République, sitting fii Aliou Ba. En fof meɗen pour Aliou Ba. Après ko ɗon iweten en fop, en fop meɗen yaade. En waawata jooɗagol, accen Aliou Ba ko kaso. Jooɗoɗen fanken. Foniké Menguè, depuis lebbi 10, o no joga, Habib Marwan, c'est-à-dire Billo Ba, ɓee ɗoo ɗen fop no joga, hay fus ɓe waɗa. Lagine wonino leydi fenaande. Lagine hannde ko yimɓe wonɓe e ñaamude leydi ngeenaari, ko ɓen woni e du'anaade wujjooɓe ɓen. C'est-à-dire ko wujjooɓe ɓen wona du'aneede. Lagine woni leydi hulɓiniindi. Donc, musiɓɓe an, le 31 mai, on anndi samedi ɗo déjà gooto duwaaka gollude, hay gooto duwaaka gollude samedi aroowo ɗo. Kala Gineyenjo moƴƴo duwaaka gollude ɗo, hiɗa duwa lanndaade ñallal ngal. Samedi hikkiiɗo ɗon on, le 31 mai, fow ko Bruxelles, hay gooto duwaaka tultude. Onon wonɓe Belgique ɓen, on alaa excuse. Wonɓe France ɗo ɓen tigi alaa excuse. Fop, en fop yehen Belgique. Mi inni on, leydi men ndin waten fijir. Waten fijir. Ko mi woni on wolande ɗo kon, ko yo maru maandito ɗon. Ko mi inni, alaa mo alaa haaju. So yii on tigi no accitude haajuuji mun ɗin fof jokka ɗum ɗo, ko parce que miɗo anndi hannde en alaa haaju hittuɗo ɓuri daranogol leydi men ndin. En alaa haaju hittuɗo ɓuri daranogol leydi men ndin. Accitee golle mon ɗen, waynee ko golle. Samedi wata mo golla, samedi aroowo ɗo. Samedi hikkiiɗo ɗo on kadi wata mo golla. Mi torike on, mi jeeji on, saakitee message on, saakitee yewtere nden. Accee waten waɗi ɗum ɗo samakala. En fof meɗen place de la République samedi. Ko en fof immodata ɗon ɗen, ko sitting Aliou Ba ɗon. Ko en fof yaadata. Kala ko tawɗen ɓe nden ñande, en fof meɗen en engage to. Tiiren photoji, waɗen vidéoji, ɓe dénoncen ɓe. Mo bee maɓɓe natta e carte séjour mun on. Parce que en waawata ɓe ara ɓe profita système on ɗo, ɓe ƴenne kadi mbuuɗi to ɗen ɓe profita e ɗum ɗon. On ne va pas accepter ça. Donc, Dortmund, samedi, onon wontirɓe Allemagne ɓen, Dortmund, wata on jaɓu. Parce que déjà so on jaɓii ɗum ɗon, on fof mooɗon haray hannde kadi, kala yawɗo lanndii ton kaydi hay heɓataa. Parce que ɓe anndi haray ko e fenaande won ɗon. So on accii e samedi, ɓe waɗii ɗon Dortmund goɗɗum fii Mamadi Doumbouya en. Kala lannditiiɗo kaydi Allemagne, ɓe jaɓantaa mo. Parce que haray ɓe anndi ko e fenaande won ɗon. Ko yo on profito e système on, ɓe jonna on kadi mbuuɗi iwruɗi ko leydi ko Lagine, nanngon kadi wi'ugol wonndema, voilà. Jooni onon, comment dirais, on profitiray to, on profitiray ɗo. Ɓe annday wonndema asile mon on ko asile fenaande. On waawataa argol kellana Mamadi Doumbouya en leyɗe porto ɗo, ɗum waawataa wonde. Musiɓɓe an, sennditee message o moƴƴa. Dortmund samedi. Hino woodi kadi wo le 10 juin, ɓe waɗoyay Liège. Kono non, so a yii ɗum ɗo fof, ɓe jokkindiri ɗo, ko si tawi marsi. Si marsaali Paris ɗo, marsataa Belgique, marsataa hay nokku. Si marsaali Paris ɗo, marsaali Dortmund, marsoytaa hay nokku. Haray ko ɗum mi inni on, sennditee message o moƴƴa. Wata gooto leetu sakko tulta. Samedi, wata gooto gollo. Gineyenɓe ɓen fof wi'mi, debbo e gorko, waynee ko golle mooɗon. Wata gooto fijir yawgol golle e samedi. Aliou Ba no sokaa fii fenaande. Accee fii Allah. Aliou Ba no sokaa fii fenaande. Wata en jooɗo ɗo wi'en hiɗen yawde gollen. Ko woni en, ko defandugol en en fof Aliou Ba soki mo. Ko wowlugol goonga fii no leydi men ndin hettora. Foniké Menguè ko arɗo waɗi tournée Europe e Amérique fof. Fii meɗen, fii yo Lagine hetto, musiɓɓe an. Habib Billo Ba en fof ko waɗuɓe tournée. Hay Habib Marwan ari Amérique. Ɓee ko yangiiɓe fii no leydi men ndin hettora. Hannde ɓee no jogaa, en waawataa jooɗagol ɗo wi'en en yahay golloyen. Ɓee no faalaa arde jiiɓa en kadi ko windiɗen asile politique ɗo. Si en jaɓanii ɓe ɗum ɗon, Allah accantaa en. Si en jaɓanii ɓe o propagande ɗo, Europe ɗo, Allah accantaa en. Kala lannditiiɗo asile politique, haray o heɓataa hannde kadi. Lannditiiɗo asile politique Europe ɗo, wo si en accanii ɓee ɗo, ɓe jiiɓi en ɗo, na France, hina Belgique, hina e nokku, hay gooto heɓitata asile politique ɗo. Parce que nde fenaande ɗo ɗen, nde hay nokku nde duwaaka bakeede. Immoɗen en fof meɗen, yalten e samedi yontere nden ñande. France ɗo on, yo, hay gooto wata leetu sakko tulta. Mi torike on, sendite message on. Sendite message on. Mes chers compatriotes, je m'arrête là. Samedi qui vient, personne ne doit travailler. Personne, je dis bien, personne. Tous les bons Guinéens, je dis bien. Le 31 mai aussi, personne ne doit travailler. Parce que nous devons tous défendre la cause, la bonne cause. Aliou Ba est en prison pour défendre la bonne cause. Foniké Mengué et Billo Bah, aujourd'hui, on ne sait même pas où ils sont. Habib Marwan, tous ceux-là, on ne sait pas où ils sont. Ceux-là, ils étaient plus proches du CNRD pour vraiment, c'est-à-dire pour trahir la Guinée. Ils n'ont pas accepté de trahir la Guinée. Ils ont démontré que c'est des patriotes. Nous ne pouvons pas rester là, les bras croisés. Jamais de la vie, on ne le fera pas. On va les traquer partout. Partout, on va les traquer. C'est pour cela que je lance l'appel à tous les bons Guinéens. Nous ne pouvons pas accepter qu'on nous indigne ici, dans notre pays d'asile. On n'acceptera pas cela. Donc, partagez au maximum. Et demain, je reviendrai encore et je demande à tous les blogueurs, tous les blogueurs, je dis, de faire des alertes partout. Voilà. Pour qu'on puisse les traquer partout. Voilà. On va dénoncer. On va dénoncer. Et tous ceux qui ont demandé l'asile politique, on va les dénoncer à la